Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ua tsaug uas lub sij hawm no kuv muaj sij hawm rov qab los ntawm no ces yog kuv xav ua qhov clip video no sim ob lub mic uas tam sim ntawm no nej pom na. Lub no yog lub uas nws muaj lub npe no na, tsis paub yuav hu li cas. Ces lub no yog lub Takstar KPC K320 na yog, lub no yog lub ntawm no. No thaum kuv yuav los ces yog 950 txhiab. Ho lub ntawm no ces yog lub uas lub npe no yog Behringer los dab tsi ntawm no, C3 no, lub no ces kuv yuav yog 2150 txhiab. Yog li ntawd lub no ces nws ntau lub ntawm no lawm ib nrab ntau, ces kuv yuav los mus sim seb nws sau tau sib txawv li cas thiab puas tsim nyog peb yuav lub ntawm no lossis peb yuav lub ntawm no na yom. Ces kuv yuav los mus sim ua ke hauv no. Ua ntej ntawm no ces yog kuv sim lub no na yom. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haleluyas, qhuas Tswv Yexus, haleluyas, amees. Haleluyas, qhuas Tswv Yexus, nws yog peb tus Cawmseej. Ntawm no ces yog lub ho no na. Tam sim no kuv yuav hloov rau lub nram no. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14. Haleluyas, qhuas Tswv Yexus, haleluyas, amees. Haleluyas, qhuas Tswv Yexus, nws yog peb tus Cawmseej. Ces kuv sim li no, peb sawv daws los mloog ua ke saib tsim nyog peb yuav xaiv ob lub mic no lub twg no yom. Ces lub no ces nws kim tsawv thiab, lub no nws yog 2150 txhiab, ho lub no ces yog 950 txhiab. Ces peb sim mloog saib nws sau tau li cas thiab tsim nyog peb xav yuav lub twg yom. Ces ua tsaug kuv ntsib peb sawv daws li no xwb.